Hola, buenas tardes. Mi nombre es Carla y estoy recibiendo un apoyo de parte de la Fundación Gabaldón. Ahorita pues me pasaron con el dentista y pues me comentan que tengo un problema de bruxismo. Ya me tomaron la, la placa y para que me realicen una guarda. También me comentaron que voy a necesitar una cirugía de las muelas del juicio por el mismo problema del bruxismo y y voy a estar recibiendo el apoyo.